Shalom dan salam sejahtera. Bacaan Renungan Harian 14 Jun 2026 Ahad. Tema: agar kita tidak lupa. Mari berdoa. Bapa kami yang di surga, terima kasih untuk kesempatan pada pagi ini untuk datang mendengar firman-Mu. Kami mengundang Roh Kudus-Mu hadir di tengah-tengah kami, membuka hati dan pikiran kami, supaya kami dapat memahami suara Tuhan dengan jelas. Tuntunlah setiap perkongsian, dan biarlah firman-Mu menguatkan iman, memberi pengharapan, dan membawa perubahan dalam hidup kami. Jauhkan segala gangguan, dan mampukan kami mendengar dengan hati yang rela diajar. Dalam nama Tuhan Yesus, kami berdoa. Amin. Tajuk bacaan: menyebarkan perhabaran kesehatan bahagian kedua. Ayat inti: mengapa kau nestapa wahai jiwaku? Mengapa kau resah, gelisah? Berharaplah kepada Allah, kerana aku akan memujinya, penyelamatku dan Allahku. Mazmur pasal 42 ayat 11. Denominasi itu tidak membuang masa, melancarkan Health Reformer. Isu pertamanya terbit pada bulan Agustus 1866, hanya 3 bulan selepas sesi General Conference. Isu sulung itu memuatkan artikel daripada beberapa orang pendeta, Dr. Lay, dan satu daripada Ellen White. Beliau menegaskan bahwa lelaki dan wanita wajib mendalami falsafah kesehatan, dan mengakhiri dengan menyatakan bahwa kejahilan dalam hal penting ini adalah dosa. Terang kini sedang menyinari kita, dan kita tidak ada alasan jika tidak menghargai terang itu, serta menjadi celik dalam perkara-perkara ini, yang merupakan kepentingan tertinggi kita di dunia ini untuk difahami. Oleh kerana begitu ramai pendeta menulis untuk majalah tersebut, Lay dalam keluaran kedua menyertakan catatan khusus bagi mereka yang mungkin beranggapan bahwa tiada siapa boleh bercakap tentang kesehatan kecuali seorang dokter perubatan MD, dan tiada siapa boleh bercakap tentang teologi kecuali seorang doktor teologi D.D. Beliau menekankan bahwa ramai penyumbang, bukan perubatan, telah mengalami sendiri reformasi kesehatan secara praktikal, dan kesemua artikel yang disumbangkan telah disemak secara profesional dan disahkan sebelum disampaikan kepada para pembaca. Terdapat banyak kesaksian mengenai transformasi kesehatan. G.W. Amador, sebagai contoh, melaporkan bahwa setiap hari hati saya dipenuhi sukacita apabila saya menyadari berkat daripada reformasi kesehatan yang diamalkan oleh mereka yang benar-benar mengikutinya. Sebagai individu, saya boleh katakan bahwa saya 100 kali lebih baik berbanding ketika saya hidup dalam pelanggaran besar terhadap hukum-hukum tubuh kita. Kini, berbanding menderita sakit sendi dan selesema, pikiran yang berserabut, serta pelbagai gangguan mental dan fisikal, saya hampir sepenuhnya bebas. Terpujilah Tuhan untuk semua ini. Isaac Sanborn menyatakan bahwa berkat daripada reformasi kesehatan, saya kini sembuh sepenuhnya daripada reumatik yang dahulunya sangat teruk sehingga ada kalanya saya langsung tidak boleh berjalan selama beberapa hari. Dan meskipun beliau sering berada dalam cuaca buruk serta di tempat ceramah yang kurang pengudaraan dan mendedahkannya kepada penyakit, beliau tidak mengalami selsema yang teruk selama lebih 2 tahun. Kemudian, terdapat juga satu catatan jenaka daripada seorang individu yang berkata bahwa jika dia hendak mempersembahkan korban bakar kepada iblis, dia akan memilih seekor babi yang disumbat dengan tembakau. Hati kita seharusnya dipenuhi sukacita ketika kita mempertimbangkan alternatif untuk kesehatan yang baik. Adalah terlalu mudah untuk melupakan zaman kejahilan dan betapa besarnya berkat kesehatan yang baik. Demikianlah bacaan renungan kita hari ini. Tuhan memberkati kita semua. Amin.